Buenos días, buenos días, buenos días. Buenas madrugadas. Buenas madrugadas. Nos estamos yendo a la cascada de Lotán, aquí en San Miguel de Bolívar, en este bonito sol radiante. Entonces llegamos en un momento a sanar un poquito las energías, a limpiar el malestar y nos vamos a sentir muy bien. Saludos, Jennifer. Hola, aquí estamos ya listos y preparados para meternos. Y el a la Javo está cascada. contento, más contento que nunca. Está feliz. Está A ver, Be happy, no me lo choques. Right now is qué fine. seriedad, por Dios. Hay que empujar, empujen ahí. Ahí empujen, denle. Valiente, valiente, ven, ven. Gracias, agarra de mi espalda. ¡Ay, estamos Valiente. Por atrás. Y de ahí sube para allá. Suave nomás que la piedra está resbalosa. Muévete que me congelo. Oye, tengo los pies en el agua. Vente por atrás mío. Y subo por allá. Vente, vente. Valiente, valiente. Vente por atrás mío, Luis, por atrás mío, sí. Agarra de bonito que esas piedras son medias rebalosas. Vete nomás por atrás mío. Ya estamos grabando a Luis Fernando en la cascada. ¡Métete! ¡Métete! ¡Javier! ¡Métete, carajo! ¡Javier! ¡Dale! ¡Dale! Muy divertido aquí con mi gran amigo Luis Fernando, que regresó a San Miguel de Bolívar. ¡Qué chévere! Años. A los Me moría años. hace años por volver. Sí. Qué bonito que se pudo dar. Qué Oye, chévere. y bueno, entonces, ¿te gustó la cascada? ¿Te gustó el Hermoso. Chimborazo? Sí. Estoy grabando. Aquí tenemos a la Pachamama. Alex. Alex. Tengo yo una plantita ¿De aguacate? sí tiene, mira que es pequeña, tiene esa forma extraña, ¿no? Sí, ají rocoto con este gran amigo Luis Carlos Enrique. Carlitos, Bolivitas, Enriquitos, Monarcitos. Eso. Aquí guardo el carro cuando me voy lejos. Porque aquí no roban.
ver el huerto de Carlos Enríquez aquí en Tumbuco. Creo que es estancado. ¡Ay, qué rico! Este es el huerto. Es un ají que es como salsa, aunque sea con el rojo. ¿Te bajaste sin media? No, pues si no, ya es demasiado. Es que es rudo, pues, mija. No, el que nace es amigo de Ale. Esa es la última de ahora. Esa es la última. El que Ese- nace para menso es amigo de amigo Ale. de ¿Qué más? Yo pensé Venimos que de ya- la cascada, loco. Yo le siembro. Ayer nomás estuve con él, le di podando. Carlitos, ¿le dio el COVID? Digo sí. Créame lo que yo recé por usted. Entonces al oír estas palabras, a la hora de eso, dijo, tome mi llave. Usted se encarga de mi terreno. Sabrá lo que hace. A los veces. Para una salsa de ají. Ah, ya no me dice eso. Ah, esto es nota para salsa. Ya se han pegado. Los ojos está de ver chinito. Ojo chinito. Alex nomás no está ojo chinito. Vivísimo, él no sabe tomar. ¿Sabes qué? Sí, yo sí tomaba, pero como por lo ¿Ya que has te probado conté, pate de vaca? Pate de vaca, ¿no? Yo te puedo hacer probar pate de vaca. Es más caro, vale $6 el litro, pero tiene otro sabor así. Bueno, tendrías que probar. Los grandes. Acá Esta es la cuyera. Acá están otros grandes. Uy, Qué lindo. gordo, mira un café. Ay, uy, qué hermoso. Claro, son bellos. Calculé mal. Bueno, igual también pues soy un desastre para todo Inexperto, lo que ¿no? tiene que ver con Ya. construcción. Terminé con contractura, ¿Ya? Ah, tú hiciste la cuyera. yo la hice, pero bueno, igual Javo me ¿Tiene ayudó. la malla al piso? Sí. Ah, ya. Porque tiene que caer el estiércol del Claro. cuy. Ah, ya. No o sea, puede igual creer. Para que no se ensucie. Ya, ya. Igual lo que yo hago es que como es más que usted y está solito, tiene como un pañal, sobre Ah. eso pongo tierra, Ah. heno y ahí lo tengo. Entonces eso cada 2 semanas se lo cambio. Ah, ya. Ajá. Ah, ya. Eso está chévere. Chévere. Así. Así pasan mis panas del alma. Una belleza, esto no, Alex. ¿Sí? Una belleza. Estaba cuidando a una gallina que no sé dónde está abarcando. Hoy estaba viendo de a dónde se va a echar la gallina.